Hello, hojpana silo te bekkunore juju a patturu turu gojangor ar ekko nuo video te ami ecche ei gorottun ortat Nilkhedottun ami Mirpurot ecche hiju haja ton pat hinibatte, ei tumi degor bachchuri. Hoyekkani diyan dogan age, aro unnotidi dogan age, je dogananottun do Changma ton pat pede ai, hintu ama sindi do Nilkhet New Market elakat do Changma dogan nei. Odo gele hoi Mohammadpur ja pore, nole Badshapur ja pore, nole olode idu Mirpure ja pore. Te ecche ekkena bari gurinei hi hoide ekka sugurera ar olode bachchuri rujer, bej guri onno sattun bachchuri rujer, senotte idu puja ecche Mirpurot, te diyabo ecche jor megulo, te diyabo ekka thegenei ami Mirpurot ecche. Te tumi degor balokkani dogan, hintu mui tomare ekka guri degang. Ei ye. Olode tara, taragun hi ebo ye agon na hi hobor no pang. Egun ei je tara. Te iyen olode iye, iyen olode ei je, iyen olode goroi huju. Ei iyen goroi huju. Goroi huju, iyen begun, phuto begun do noi. Mane sa je begun olor, te iyot do honagulo, honagulo ibe sa hinjan, ibe do buro oye, tarporeo, eh? Ei olode hiju sindire, hiju sindire agon, tar poredi hudugulo aro de iyen do hor tonye ola, kaskola. Ei olode obosta, tara bekkani ses iyot. Iyot te tomare ekka dega idu. Hola gaj bejon ene, idu olode naturally hola gaj. Iyen olode hola gaj, se loge holattur. Se loge onek, bohut jone lon, jodio bachai oi jiyegoi ikkine, bek bangene jeyondoi. Te ei bidire aro ekka dega iyeni olode tarar, iyeni olode iye, hi hoide, semi alu sak. Ei, semi alu sak. Bona banney. Ei semi alu sak hi dor? Ortat ek bona 40 tenga. Ei, iyen olode amili, amili odok 30. Na, amili 30, iyen olode borona sak. Ei je, borona sak. Ei, iyen olode sabarang, sabarang ani ekka iye oye, bachai oye, bej guri, ar na puji, ringso puji. Ei, bohut jone bazar guri ura toyon, ar olode ami begun hiju loi bachchuri. Ibe olode ama dogandar ji nuo helle. Nuo helle dogandar. Dogandar. Ei, iyot do ulu, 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 iyun. Ulu, ulu. Ulu, iyun do, ei ulu. Ede ulu do gom asi. Ebo hora hora. Ta se lo puribo. To lo puribo. To pogora agon je ulu. Wah. Ei age ulu, ei dibe lo da, dibe lo. Udi haribo. Ei age poredi olode iyen de pujok degong, pujokkani olode ei de ring ase. Ei pujokkani olode desi pujok. Idu Dhakat olode ei ranga pujokkun no pai, iyan bej bak olode dup pujok pai de. Era, thik age. Ar tide, tide sak, idu Bangalunot do no han tide sak, ami he no pei. Iyani hi? O, iyani pujok, mane jora hoda, iyani olode tide huju. Iyani olode he no pai, Bangale no han, jakke ami he no pei. Te hojpanar silok, ebara hocche ikkine ami ecche arokkan doganot ecche, tara sindi, indiyo aro diyan dogan age. Te olode ekka sorera no pei undi, ikkine sorera lobatte ecche. Te tara doganot mone sorera age, hi dor hocche? Iye olode 750 tenga. Lona se tara hi age? Se tara do swimming pool degong. Ei hi naga gojje? Gojje age, gojje. Amili age, swimming pool age. O halagun hi? Igun? Ei, igun. Hali dire. Oh. Ei halagun hi? Hah? Ei halagun hi? Te hojpanar silok, idu omotto jorane diyabo, te bazar guri guri ami sorera pei, mui ikkine je doganottun nuo guri ecche, siyot sorera lolong, ar olode Hi hoide, sorera ar hangra loye, sagor hangra, te kinedi abu jodder ami ar no thebong ar. Ami ta mujungedi jeye, ekkana guronore nasta loi dibatte. Te ekkene jebongoi, aro deabuyo jorane, tonan bidire ton bekkani, boxo bidire ton, obosta degor tumi. Iyot, te ekkene gorot gele dega obode ayo, thik age. Te hojpun ase olok ki matro olode ekkene gorot loi lungi. Ekkore hi obosta sa, biji buja ekkore sidikken helmet to pinninge, madabo no biji. Amodda ekkore sej puro gattung. Ibo olode ekka gurnijor utti, bor bo aide. Ecche senotte olode jor der goda Bangladeshot ei obosta ekkene. Gurugun do udi udai bacche agon, nasta ebo hei no pan. Te jai hok, hojpun ase olok, hi hi anye si ar polat degem, finally. Te video bo jette thum gurim, thik age? Te ekka mui change guri long, pore dega or. Te hojpun ase olok, ekkene ekkana iyani silum tilum hulilung, ekkana fresh ulung. Mada bo ekka pujilung, fresh oi ekkene tomare degang ajol ecche hi hi bazar gojje. Iddur dine mane, mone hoide baluddur dur, adi gele do haje ek madan lage, gari loi je he ekkana 1 ghontar bidire eje pajje. To jai hok, ekkene hi hi bazar gojje ekkana tomar loi share guri dong aide. Poille olode ei hugiye anye, hugiye gulo ekkore dol guri pakke ranga siksikki, ekkore puro mane digini ar lob samele no aron na sa. Te ibe olode bigun, iyun olode ei huji huji bigun, sidol gabi hebatte. Ar iyun olode ulu. Ulu. Ulu, ulu hi dor piyede? Iyo, monot nei, iyun olode gudiye ba purbo. Ar iyun olode ajol jontrogun iyun, motor cell. Motor cell, mane olode, iyun olode bachuri. Ei ekkore mane hi hobo, ekkore iyun ande ade chere do decchon do, bosta bidire gurinei senotte hala. Oyun goja heyon. Te jai hok, je bidire ani thik age. Ar olode olodo phul, balok bilon lo purani maette bari jetton olodo phul, ekkene olodo phul annye. Jai hok, gom semba gom no pei pudi jeyon, ekkene iyun hebonge ai. Olodo phul, ai olode sabarang, siduyo degiyong tomare sabarange. Te idu olode haje. Tumbaj puro mane serokom, iye olode sidol gabilloi, serokom jumibo, ar olode borona sak, ei ye borona sakkani do mintu iyot na dekkong na, thik age? Hada, hada bolade, iyani hada age, idu olode hoyekkani hada sara yo pai, je hada sara ani bile gom noi, te ikkini motamoti iyani harap noi, he? Tumbaj age do. Tumbaj do. Tumbaj. Gecche hi hotte, bachchuri loi gudi loi sot obode. Ei, iyan olode dingi sak, dingi sakkaniyo dol age, dangor dangor age. Ei dingi sak, ar undittun olode aro ekka o dogananottun annede olode iyun sagoro hangara, idu do haje soro hangara no pai, saro hangara. Iye olode guak. Mane, sugorera iyan. Sugorera. Hocche balok bilon pore hitte sugorera, idu no pai, Bangalune no han. Te, ei olode goda video bo olode ecche jiyani bazar gora diye muloto iyanitte. Hissu noi. Te jai hok, mul bazarani olode iyani ai, te ajje lari lari guri hebonge ai, te tumi judi idu Dhaka aje pajettun ringi sele ebade ai. Te jai hok, hojpana selok, ecche video bo idur porjonto ragang. Te dega obo nuo hono ekko video, se doge bekkune gom thakgo. O arokkan hoda, je Alpalani hebongoi je music video age sibe review guribatte, ekka request gojjon hoyekjone. Te jai hok, mui sibe jadi madi gorongor, tar agedi ubo gitto ekka guri mui share gurilung. Ubo gitto aro di porbo bagi age, se di porbo mui ei ejotte, Rubi sombare mui upload dim. Te se poredi hi hoide se music video bo review ede, thik age? Aja gorong loge somot diba, subscribe gurine theba ebong dagedi bell icon o agede sibi sibi dine rageba, jen video upload gurile toma idu notification de, thik age? Te dega obo sale nuo nuo video ri, se doge bekkune gom thakko, bekkunore juju.